la n chye nngai, ngu nna lamu kasa hpe tsun wu ai. Dai lamu kasa gaw chyoi pra ai Wenyi na ntsa de du nna, tsaw htum ai wa a atsam nang hpe shingnip ka-up na ra ai. Dai re ai majaw, shangai na ra ai wa gaw chyoi pra ai wa, Karai Kasang a kasha ngu ai hkam la na ra ai. Tut nna 38 hpe hti na nngai. Shaloi Mari gaw, Yu u, Madu a mayam jan ngai ra ai, ngai rai nga nngai, na a ga hte maren ngai hta rai wa u ga, ngu wu ai. 35, 35 ngu na 38 ndai hte hta nna, anhte ni jawm myit mang wa ga, ngu ai. Anhte Christmas aten du ai hte, Sunday school kaw na anhte hpe sharin dat ai hpa ta? Christmas ten e, Yesu Hkristu gaw na a masin salum chyinghka hpe wa kawk nna, na a masin salum hta e, na a kraw lawang hta e, shang up hkang mayu nga re, nang chyinghka hpaw ya na ni? Sunday school kaw na anhte hpe sharin ya. Dai re ai majaw, anhte dai ni Christmas aten du ai hkying ten hta e, aw, kyu hpyi dat ai Swiss December shana kaw na Madu e, nye kraw hta e shang re, up hkang re, anhte ni yawng kyu hkrai, dai hku na hpyi rai nna, Christmas hta e anhte ni kabu gara hkap taw, Sunday school sarama ni, anhte ni malawng na ga wa ai hkying ten, ndai mungga ni hta e mung, Yesu Hkristu hpe hkap la ai hkying ten hta e, ndai sak hkrung lam gaw manu mana galai shai mat wa nna, mai kaja lam ni hkrai hkrai hkam la lu nna, htani htana asak ngu ai hpe lu na na, sum dai gaw, shakut shaja ai hta hkan nna sumsing mungdan gaw kumhpa law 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 lu na, nga nna, anhte hpe ndai zawn na mungga hta e mung sharin da, anhte ndai hpe mung hkam la, ndai lam ni hpe mung anhte ni chye chyalu rai nga ga ai re. Ya, dai re ai majaw, anhte ni kalang bai ya mungga ga baw hte maren, anhte ni Yesu hpe teng sha lu hkap la a ni? Anhte ni bai myit yu ga, teng sha lu hkap la a ni? Hpa majaw ta nga, Yesu hpe hkap la ngut jang, anhte ni ndai Mari a mabyin hta hkan nna, anhte ni dai ni dum ra ai, n-gun la ra ai, hkyen lajang ra ai lam ni hpe, dai ni anhte ni, dai ni na Christmas ndai nhtoi hta e, anhte ni myit yu ga, ngu na n-gun jaw mayu re. Ya Mari gaw lamu kasa du ai. Mari e, nang a lu ai. Karai Kasang man e nang myi man pa sai. Chyoi pra Wenyi a marang e nang kasha shangai sa na re. Dai gaw Karai Kasang a kasha. Ndai gaw, mungkan ga wa, ndai Dawi a tingnyang hpe mung shi hpe jaw na, ngu nna, Yaku a nta hta mung shi dung nga na, shi a mungdan lu ni mung htum ngu ai n nga sa na, ndan re kasha, nang gaw wa rawng na re, nang shangai na na, nang hkap la lu na ni? Lamu kasa wa sa na. Mari gaw, "Mai sa, Madu e, hkap la na nngai," nga nna Mari na um na si byin nga sai. Dai ten hta e Mari a mahkawn ga anhte ni myit kahti garai gaw, anhte ni jawm hti sai i? Mari, shanhte a amyu sha ni, shanhte a mungkan, ya shanhte dai ten hta nga taw masa ni hta, jam jau jam hkau ru yak hkrum taw ni yawng kaw na lawt sa na ra ai. Shi hkum shi grai kabu let ndai zawn na, Mari gaw mahkawn shakawn ai lam ndai nye anhte hti lai hti sai re. Dai ten hta Mari gara hku, shi a myit hta gara hku shinggan nga na shadu. Ya anhte ni malawng mu, tinang ya ma shangai ga sai ni mada, ya ma shangai na matu hkyen wa ai myit taw ni mada, nye kasha shangai yang gaw, nye kasha gaw, ngai mung myit dai. Nye kasha gaw, anyi a maw san nan yap gaw, baw baw rai na, lam kau hkan kagat hkawm kuli hpai ai kasha, ngu na n myit dai yang a, gara hku n lu myit dai. Nye kasha gaw, hpa mi rai rai, masha ni baw hpyen mi rai rai, tinang matu gaw ting sha dai lu e, ai, galoi mung grai tsawm ai hku na, grai hkrak ai hku na sa tinang mu. Dai hte maren ya Mari mung, Yesu hpe gun sa na, dai gun na mahka gaw, dai n-gun shi ai shawng kaw na, Karai Kasang wa tsun ai nan nan mung, shi a lamu kasa wa tsun ai nan nan mung, manu mana hkyik hkam na re. Dai Mari na myit mang, Mari na shinggan, manu mana jang ai re. Ya dai ni anhte Hkristan ni mung, ndai zawn re gaw anhte ni pyaw mat wa, tatup byin wa hta, n hkap la lu na zawn re ni, naw nga taw hpe anhte ni n-gun jaw yu re. Ya Mari gaw dai hku pyaw taw sai, pyaw taw re nna me, shakawn taw ai. Dai kaw na nan ndai Yesu hpe hkap la yang, ayan na ndai Yesu maumwi gaw anhte ni Naga hte maren, ja Lawban, Mawra, kumhpa ni hkam la lu na, ngu ai hkai hte sha n re, dai n du shi ai laman gaw manu mana naw nga, dai ngut ai hpang mung manu mana, anhte Hkristan ni tatup byin ai asak hkrung lam, Yesu hte arau hkawm ra ai hte ten hta tatup byin ai asak hkrung lam ni law dik law nga ai. Dai gaw ya nye tsun ai hte maren, hpang sai, Mari gaw shingran nna pyaw taw na re ai, mahkawn shakawn taw ai. Dai ten hta e, Mahte laika daw kaba 1 kaji 19 gaw hpang sai, shi hte mahtan da ai, grai dingman ai Yawsep. Ya, gade ma hkum gun mu n chye ai, ngai mu n hkra shi ai bai rai. Ya, shi hpe kaya jahkrum gaw n mai law, a kasin sha lagu dat kau na, ngu ai hpe Yawsep shawng myit hpang sai re. Mari she kabu gara mahkawn shakawn taw, shi hte mahtan da, shi mung grai san seng ai, Yawsep mung grai dingman ai, grai myit su ai lahkawng de na, Karai Kasang lata la sai. Karai Kasang lata la gaw, hpang wa gaw, shi grai dingman ai wa gaw, ndai shi grai tsawra ai Mari hpe dat kau sa na, ngu ai maga de, nyet kau sa na, ngu maga de hkyawng nnan hpang wa sai re. Rai timung, lamu kasa bai tsun rai nna me, dai hku n re, Yawsep bai sharai lu rai na, dai hku na nga gaw. Dai hta e, Yesu shangai ngut ai hpang, shing n rai mung, mahkawn ten jahpan mai hta timung, dai Yesu shangai na ten she myihtoi ga nga hte maren, mungkan ting hpe jahpan la na, dai hta hkawhkam, Augustu gaw na mungga pru ai nga na bai du wa. Kilomita 111 tsan ai Betlehem kaw na, Betlehem hte Nazaret kilomita 111, manu mana tsan ai. Ndai de, shan lahkawng kalang bai rawt sa wa ra sai, ma hkum hte. Ma hkum hte, ma hkum pyi, ma hkum kaji, n re ma hkum kaba hte, anhte kanu num ni, ndai lam hpe tsun dat ai hte kalang ta grai chye na na re i, kilomita 111 tsan ai shara kaw ma hkum kaba hte lam hkawm na, ngu ai. Grai nan n loi la nga, kanu num ni ndai ma ali hte anhte shat sha, anhte kawa la ni mung shing rai, shat sha, sha hkru tim pyi, dung rawt n pyaw la ai. Ndai zawn re gaw, Yesu hpe hkap la da ai Mari, shi a shingran kaw na gaw galoi mung grai pyaw sa na, ngu ai ndai wa, shi a hkumnam tatut hta gaw, grai tsan ai de matut nna shi ndai Yawsep hte rau hkawm ra mat wa sai, ma hkum. Betlehem de du sai. Betlehem de bai du ai hkying ten hta, hpa baw bai byin a ta, kan machyi wa sai. Shangai na shara tam hkawm ai, gara kaw mung n lu ai, gara kaw mung n nga. Manam jarawng mung hpring mat sai nga, nta de mung n mai, hpang jahtum, dumsu wulawng gaw, ushat wa kang gaw she Yesu hpe bai kaleng ra hkra rai nna, mabyin de du mat wa. Mi, lamu kasa ni Mari hpe sa tsun ai hte gaw, kamai hpa n seng ai zawn re prat ni de du mat wa. Dai ngut shani, n ngut shi ai, Yesu hpe hkap la da, grai ma hkalung hte rai naw nga taw hkying ten hta, ndai Karai Kasang gaw dai ningkam langai ngut ai ten hta, hpaji rawng ai ni ngu du wa rai na, ja Lawban Mawra ngu ai kumhpa wa jaw, wa sak jaw. Dai ngut ai hte, hpaji rawng ai ni Herod hkawhkam wa gaw shang kau ta hte maren, sat na chye ai hte maren, lamu kasa gaw kalang ta bai du wa, Mari yan Yawsep gaw bai du rai na, lawan hprawng nu, ma nga chya nga sha hpawn di na, Egutu mung de bai hprawng hkawm ra mu wa. Egutu mung de bai hprawng hkawm rai nna, Herod si mat ai hpang she, shanhte a Nazaret mare de bai du wa. Nazaret mare gaw Yesu hpe ma hkum na pru mat wa. Herod si ai hpang she, Nazaret shanhte a nta mare de kalang bai lu du wa. Gade ya hkawm na, mying jahpan sha sa bang ai Yawsep, anhte ni zawn Malaysia refugee sa hkam na re ngu na, tsawmra hkyen la hkra, shiga sagawn la hkra sa wa n re. Mying jahpan sha sa bang na matu sa wa. Rai timung, mabyin masa gaw yak ai hkak ai kata hta, grau na yak ai hkak ai, Egutu mung du hkra hprawng hkawm na hpang jahtum she, Herod si shaloi he bai du wa. Ngut shani, Yesu hpe hkap la Mari a asak hkrung na, n ngut shi kawa Yawsep n nga mat ai hpang, Yesu 30 ning du hkra, nta bungli galaw tam jaw, dai ngut ai hpang, Yesu sasana bungli galaw mat wa sai. Ahkyak nna me e, kanu Mari hte kasha, ndai Yesu kaw sa jahkrum na matu sa wa ai hkying ten hta, Yesu bai tsun dat shi ai. Kadai ni re ta, ngai n chye ai, n lu du, ngai gaw, masha grai law taw, shanhte mung n lu, kanu mung n lu du ai, shi mung n lu sa, ndai zawn e na n lu hkrum ai baw ni grai byin mat wa. De hpang masum ning sasana magam bungli galaw ngut ai hpang, kanu Mari kasha hpe zingri taw ai, adup taw ai, n dang hkam sha na ni hpe wa mu ra ai. Anhte a kasha ni kataw di na ta sa hpye la tim, anhte ni grai myit n pyaw. Kalang mi anhte Gut Hkrai pa gaw, lawk kru kaw na re, manu mana ja ai, ai, htaw la ti, ndai chyoju, moi na chyoju, dai baw hte kau ai, dai wa teng, hawng de hkrat bang mat ai. Injin baw hte na hawng de hkrat bang mat ai hpe shi hkrai, ma na hpai shaw lu ai, daram ja ai, manu mana. Tawng e, ndai Westo, dai wan nawng nawng, ntsin hte hpawn ai wan lahkawng masum sha gaw, a pyaw sha lu lu ai re. Dai wa wa she kasha kasup na baw hpye na wa ai hte, ayi wa sha, nga nsen she gri hkra n pyaw mat wa. Ndai rai nga, kasha ni byin jai hkying ten hta, kaning re wa mung n lu hkam ai. Ya Mari mung, nu na ntsin hte je na zawn nga ai, ngut kun hpang jahtum, wudang ntsa e, si hkam ai kaw du hkra, Mari hkan yu kau dat ra ai. Mi, lamu kasa, shi hpe sa tsun da hte, shi shingran mu ai hte, hpang jahtum du hkra, shi a myi npu kaw byin mat wa ai ni gaw, kam lu na zawn n nga na re. Shinggyim myit hte myit yang gaw hkawn hkrang na zawn pyi n nga na re. Ya dai ni, Madu Yesu Hkristu hpe anhte hkap la sai. Mari zawn zawn e na, shanu ni hkap la sai ngu, dai ni na anhte Hkristan ni, ya dai ni nang ngai anhte ni, ndai zawn e byin yang, anhte hkam lu na i? Anhte ni yu ga, teng sha gaw hkap la gwi ai ni, anhte ni myit yu ga. Anhte na shingran gaw, mi, nnan Mari hpe lamu kasa wa tsun re ten hta, kabu pyaw ai daram Yesu hpe rai jang gaw, hpa n ra sai, grai ngwi pyaw sai, ni, Yesu hta shingbyi nga yang, nye a sak hkrung lam hta hpa n tsang ra ai, grai ngwi pyaw nga nna, ndai hku na sha, anhte ni myit na re, galoi mung ja law ban mora kumhpa chyu lu na hpe chyu, anhte ni myit mada chye ni, anhte ni rai nga ga ai. Yesu hpe hkap la da sai re majaw, galoi mung aja kumhpa, law ban kumhpa, mora kumhpa sa wa rit. Ndai hku na sha anhte ni myit chye re, rai timung, tatut ndai Yesu hpe shangai, Yesu hpe hkap la nna, shawng nnan hkap la nna shangai ai Mari a mabyin hta e anhte ni yu ga, manu mana dai ni anhte Hkristan ni hpe makang nga na matu, Yesu hpe hkap la taw ai anhte ni hpe makang nga na matu sharin ya nga ai. Ndai zawn na, ru yak jam jau ai rai timung, ndai hta e mauhpa gaw hpa baw ta? Anhte ni dai ni n-gun da na gaw hpa baw rai nga a ta? Gade mi yak hkak, gade mi jam jau rai timung, dai gaw Yesu arau rai nga ai. Hpang jahtum si na, Yesu si na mahka du hkra, numsha e, hpa majaw myit ri hkrat nga a ta? Yesu naw shada ai. Madu wa kabai kau na hkyen ai hkying ten hta, lamu kasa Yawsep kaw sa wa ai. Sa wa nna, gumdi tai n re, Yawsep n kabai mat sai, matut na sa mat wa. Usha wa ka gaw tsam mari shangai kau dat sai. Shangai kau dat ai hkying ten hta e, yak hkak nga ai hkying ten hta e, shi hpe sa nawku na ni Karai Kasang dat ya ai. Dai gaw Herod bai sat sa na ngu ai hkying ten hta e, lahkawng ni a npu yawng hpe sat ngu ai ten hta, lamu kasa lam wa madun di nna, lawt lam hpe shalawt dat ya ai. Yesu hpe n hkap la da ai ni kaga, ma kanu ni law law gaw hkra myi prwi hte dai kaw ngut mat sai re, yawn nna dai kaw chyu madai nga ma ai re. Rai timung, Yesu hpe hkap la da, Mari hkanu wa ni lawt lu wa ai, galoi mung dai kaw lam madun mat wa hpe anhte ni mu lu ai re. Anhte ni yak ai, hkak ai, anhte ni hkrum na re. Jam jau, amyu myu anhte kaw du wa na re. Rai timung, ndai mabyin hta e, lang hte lang, lang hte lang, lang hte lang, lamu kasa hte Karai Kasang gaw lawt lu na lam hpe galoi mung wa madun ya na re. Ya dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, anhte ni ya Malaysia kaw nga taw anhte ni, myit yu re yang Christmas ngu timung, anhte ni tsam mari shingran la na she, anhte ni chyeju shakawn lu ai, pyaw lu ai maga de du wa e, Christmas du ai hte yawn ai myit ni grau law, anhte mare sumtsan ga, Christmas, Christmas, na na he, buga de dum nna Facebook yu ai ngu yang, wora hpe wa gap kau ya ta, ndai hpe wa gap kau ya ta, wora ta, ndai ta, ya hte, hpawt, dai ni n re Christmas nga, ni n re bai lung wa, mare masha ni hpe, yawk a bang ma manga, ndai zawn e na hkala nba hkum matsan mayan rai nga ma a ta? Ndai zawn e na yak ai hkak ai lam ni, grai re na anhte gaw byin nga na re. Christmas ten hta e, Christmas poi lu sa na matu ya, dai ni na zawn nawku lu lawm na matu, nawban ni hpe amyu myu mung, manu mana nam yan shaw kata na sa wa ni mung tsawmra lawm na re. Ndai zawn na shakut ra, shaja ra, yak ai, hkap ai, Yesu hpe hkap la nga nu yang, hpa majaw ndai zawn rai nga ni? Hpa majaw anhte amyu sha ni ndai zawn jam jau hkrung nga kun? Hpa majaw nye asak hkrung lam hta e ndai zawn ni htu byin nga kun? Ndai gaw, anhte ni san na re. Rai timung, ndai Yesu hpe hkap la ta, Mari mung ndai zawn nna byin ai re. Rai timung, ndai gaw n-gun na hpa, dai kata gaw Yesu hpe hkap la ta majaw, Karai Kasang anhte a yak hkak kata gaw anhte hte arau rai nga ai. Anhte hte arau hkawm nga, dai ni anhte amyu sha ni byin hkrum hkra, kaning re masa ni rai timung, dai kata gaw Karai Kasang lam madun nga ai. Lawt na lam, si ai hkaraw hta rai timung, lawt na lam hpe Karai Kasang lam madun nga ai, ngu hpe dai ni anhte a myit hta e n-gun la ga. Anhte a asak hkrung lam hta ya hkawm sa mat wa ya, Christmas ngu ai hpang shani nnan, ni hte lani ntsun na asak hkrung mat wa ai. Hpang na Christmas n du shi ai laman ndai hte hta pyi anhte ni n dang hkam nan re, n chye tsun nan re, tsinyam mung hkrum chye na re, yak hkak mung hkrum chye na re. Rai timung, dai lam ni hta, dai yak hkak kata hta e, dai ni anhte kaja nan Yesu hpe anhte ni hkap la da ai hkying ten hta e, Yesu arau rai nga ai hkying ten hta e, dai yak hkak kata gaw Yesu mung anhte hte arau hkam sha lawm nna, dai kata kaw na Karai Kasang lam madun ai hte anhte hpe shalawt la na re ngu hpe, dai ni na a ten hta anhte ni hkra sha anhte ni nsin kaw bang da ga. Karai Kasang gaw anhte shi a kashu kasha ni hpe galoi mung yu yak n hkrum na re, nga nna shi n tsun da nga ai re. Mungkan hpe hkye la na Madu Yesu shi nan nan e yu yak jam jau tsinyam kata kaw na anhte hpe wa hkye shalawt da ai re. Rai timung, ya Chyum laika gaw tsun ai hte maren, hpang jahtum na ndai lamu kasa shawng nnan wa tsun kau da ai lam ni teng teng byin mat wa ai re. Dai ni du hkra Karai Kasang a mungdan htum ngu ai n nga, Israela ni a nta na Yaku a ndai lahkung hta na kaba dik hku na, dai ni Yesu hpe yawng hkra nan ndai mungkan masha hte ndai hku chyeju hkam la nga ai re. Dai re ai majaw, dai ni anhte ni, ni hte ni hkawm sa wa sa hkrung lam hta e, anhte Yesu hpe shara jaw da sai ni, galoi mung Yesu hpe anhte n tat kau ai sha, dai masin salum hta e ngang ngang Yesu hpe shara jaw kamsham rai nna me, anhte na tut na hkawm sa na sa hkrung lam hta e, shakut shaja sa wa ga, kaning re yak hkak hta, kaning re masa hta rai timung, anhte ni ngang ngang tsap rai nna me, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn let, anhte ni tut na hkawm sa ga, ngu na ndai hte wa mi n-gun jaw let hpung htim sai gaw, chyeju kaba sai. Happy Christmas! Merry Christmas! Merry Christmas! Christmas! Christmas Day.